Jotono dibor kaham. Joto ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song. Motha, BJP, IPFT jotto jara phainai rok ani rangchakni takhuk song. Chini ekta ni uddesho bwskangni 26 tarigo chini Maharani no kwbang kwbang voter khaiwi chwng lead khainai, itihas toiri khainai. Chwng kuno Motha hiya, BJP hiya, IPFT hiya, CPM hiya, Congress hiya, chini ekta ni uddesho chini Tiprasa bwrwi Raj family ni Maharani Kriti Singh Debbarma. Chini Tiprasa ni mwkhang chwng rinai bo Delhi o thangwi. Aboni bagwi no chwng jottono bwskangni 26 tarigo chwng Maharani no chwng kwbang voter jiti rinai. Tei norok thani koyo, tini koi tarik? Tini 26, 27, 28. 28 tarik chwng jottono thana nangnai. Ambasa o chwng nomination dakhil khainai Maharani Kriti Singh Debbarma ni bagwi. Chwng joto thanai de? Thanai! Joto thanai de? Thanai! Chwng chini Raj family ni Rajkanya Kriti Singh Debbarma no taklai chwng itihas toiri khainai. Khainai de? Khainai! Khainai de? Khainai! Bubagra! Ayuk lokthung! Bubagra! Modi je! Modi je! Belai hambai. Chwng bwskangni Lok Sabha nirbachono chwng joto pal khaiwi committee khanai, BJP, IPFT, Motha committee khanai. Khawi chwng booth committee khanai, district khanai, block khanai, state level khanai, jotono khanai. Chwng saka se Delhi se thansa hwnkha kai. Chwng miya Bubagra tongo, Tipra Mothani jotono leader tongo, BJP ni jotono leader tongo, IPFT ni jotono leader tongo. Hwnkhe tabuk bo jara Motha khaite twi nogo nogo thangwi ta nokhor di hwnkha khai, borok hwnkha khai CPM. Yes! Yes! Borokno norok chinnito khaidi. Chinnito khaidi. Bwskango borokno jobab rwnai se. Chini sudu uddesho Maharani no chwng kwplai khainani. Kuno party kwrwi, sudu Maharani no Raj family ni taklai chwngno itihas toiri khainai. Khaimani pore Delhi rohornai. Delhi rohorma pore cabinet minister bo wngnai chini bukung barani bisingo. Ei Maharani. Chini bagwi kok sanai. Jokhon chini Bubagra accord sign khai phuru ang tongo, ang Delhi o ang tongo, sign khai phuru ang tongo. Amit Shah ji sao, 70-75 bosoro norokni Tiprasa rokno je bonchito khaimani, tei bonchito khaina riglak, tei bonchito khailiya. Chini manthai, chini ja manthai Tiprasa rokni rajnoitik odhikar, nokthani odhikar, chini hani odhikar, je je odhikar tongmani chwngno rinai. Aboni sao Bubagra last fight, last fight matlab kuch na kuch dega hin samani bo agreement khai kaisa kagoj tuk phaikha. Mono last fight agreement khai tukha. Itihas, mo itihas. Agreement sign khaima mo haino sign khaiya. Bharat Sarkar bai sign khaima mo haino sign khaiya. Tripakhik chukti. Oro IPFT bo tongo, BJP tongo, Motha tongo, jokhon chukti khai phuru. Ang tongo, IPFT ni Shukla Charan Noatia tongo, Mukhyamantri tongo, chini Maharaj tongo, mo haino ya. Abaino jara o chukti no chini bagwi kasunai, borokno chwng chinnito ma khainai. Khainai de! Khainai! Khainai de! Khainai! Bwskango chini Maharani Kriti Singh Debbarma no chwng jan pran rwui election wngya sa porjonto nogo nogo thangwi Maharani bagwi prochar khainai da? Khainai! Khainai da? Khainai! Maharani bagwi chwng prochar khainai. Chayai nwngyaui chini Tiprasani bagwi bo kok sanai. Tiprasani bagwi kok sanai bo. Aboni bagwino chwng tabukni simi chwng tei nogo achukliya, election paiya jora. Chwng election paiya jora tei chwng tei nogo achukya. Chwng nogo nogo prochar khainai. Chini Maharani ni bagwi chwng prochar khainai. Bwskango chwng lead khainai. Borokno jobdo khainai, CPM no kaisa phano vote buino ririya khaina bagwi chwng nogo nogo prochar khainai. Karon CPM rok 30-35 bosor chini bagwi suson khaikha, chini borok rok kuno khailiya. Congress kun chini bagwi kuno khailiya. Ei Congress CPM chini Tiprasani bagwi kuno khaiya. Chini borok rokno bukung bara rokni bagwi machaya manungya khaikha. Congress chini reserve seat rok batil khaikha. Ei Congress CPM rokno saka je Congress ni amolo chini borok rok tha hakoro kwlai thwikha hwnwi borok sao. Kintu CPM bai Congress tabuk thansa khe tongo. Tamni bagwi BJP chwng kaham kaham samung tang tongmani bagwi, chini borok rokni bagwi, chini borok rokni bagwi Modi ji tongo mane agi norok mwtwi hai lama kotor kotor no nukha nukya, mwtwi hai light khachijak no nukha nukya, ha? Tabuk BJP phaima pora lama kotor kotor, train cholio, light khachijak tongo, lama kaham wngo, twi kaham wngo, jotoni bagwi bebosta tongo. Aboni bagwi no khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng bwskango chwng porishrom khainai, chini Maharani Kriti Singh Debbarmano chwng jiti rinai, bwskango mwswk sawi nani kok mwthakha jotono hambai. Chwng uroni pore chwng uro thanai, block gana thangwi. Mwswk satung kwprabo norok phaiwi joto phaimani bagwi chini uroni candidate, chini bubagrani bini bhai Maharani Kriti Singh Debbarma Raj poribarni chwng taklai bono pass khairina bagwi kaitham dol chwng jut wngkha. Motha, BJP, IPFT chwng jotono jut wngkha. Maharani Kriti Singh Debbarmano chwng kwplai khainai. CPM Congress no chwng hari rinai. CPM Congress no hari rinani bagwi chini ja khainai nangnai chwng khainai joto je chini bwrwi bodol, buma bodol, je sikla Motha jotono chwng milik samung tanglainai, ek songe samung tanglainai, Motha hiya, BJP hiya, IPFT hiya, joto miliwi ek songe samung tanglainai.